miền nào khác tới cổ kia đi côn ta dương phê nhớ nè dương rốt nâng mình chỉ cả rốt mình tên thì dương có họ dương ấy nhớ nè bà dương khách của mình đang đài vòng thay đôi nhà khác tới cổ bởi ta công thần này kia là dương đã nâng chứ mà mình chỉ công thần này kia bà tê để xa tại vì mình bị ở limit thích nè bị khói hay mà xua nhóm nhóm có thay nhóm có mình đang lưu cái này là xa đấy chứ mà bà có đó không mà nhóm chân បាទសូមគោរពសួរប្រិយមិត្តអរគុណតែតាមរកាសាយផ្ទាល់របស់តំបន់ខណ្ឌលោកពងដែរបាទជួបជាមួយខ្ញុំម្ដងទៀតក្នុងកម្មវិធីស្ពីតារាបាទថ្ងៃនេះយើងទៅជួបជាមួយនឹងតារាកិត្តិយសបាទនោះគឺពងសាយចង់នឹងថាតឡប់ពីការរត់ជាមួយនឹងការ challenge របស់គាត់60ថ្ងៃគាត់មានផលវិបាកក៏ដូចជាជួបឧបសគ្គអ្វីខ្លះតោះទៅជួបពួកគាត់ទាំងអស់គ្នាបាទហើយមុននឹងជួបពួកគាត់យើងក៏សូមអរគុណដល់ Luna Cafe ផងដែរដែលគាត់បានផ្ដល់ទីតាំងក៏ដូចជាភេសជ្ជៈនិងអាហារផងដែរមីសូបងមីសូបាទសុខសប្បាយបងបាទសុខសប្បាយសុខសប្បាយតែគ្រាន់តែយើងប្រែសម្បល់បន្តិចបាទមានអារម្មណ៍មិនដែរបងបន្ទាប់ពីយើងបញ្ចប់មីសិនរបស់យើងមកសម្រាប់ខ្ញុំគឺមានអារម្មណ៍ថាទាំងសប្បាយចិត្តទាំងមោទនភាពទៅលើកម្មវិធីមួយនេះដោយសារតែតាំងពីពេលដែលចាប់ផ្ដើមគឺយើងអាចបានរំពឹងថាយើងអាចធ្វើកម្មវិធីនេះជោគជ័យទៅតាមពេលវេលាដែលយើងកំណត់ទេបាទបាទឃើញថាចាប់តាមតាំងពីថ្ងៃបងចេញពីភ្នំពេញទៅរហូតទៅតាមបណ្ដាផ្សេងផ្សេងឃើញថាមានមិត្តយុវវ័យក៏ដូចជាអ្នកគ្រប់គ្រងរបស់បងច្រើនគ្រប់គ្រងក៏ដូចជាផ្ដល់កម្លាំងចិត្តបងមិនថាបងពេលរត់ឬមួយក៏ជិះឆ្លងកាត់វិខាតមួយឬមួយទៅដល់ស្បៃនេះឃើញពួកគាត់បើតាមខ្ញុំមើលឃើញវីដេអូវាថាវីដេអូខ្លីៗដែលក្នុងការងារបងផលលើ TikTok ហ្នឹងទៅឃើញមានអ្នកខ្លះចាំជូនតាក់ចាំជូនថាវិការតិចតួចនិយាយថាខ្ញុំមើលវីដេអូនេះមានអារម្មណ៍ខ្ញុំរំភើបវីដេអូហ្នឹងទៀតបាទអូខេបងឃើញថាបងត្រឡប់មកវិញហើយហើយក៏វាថាពេលបងមកចូលដល់ក្នុងរាជធានីភ្នំពេញវិញក៏ទទួលបានការគ្រប់គ្រងខ្លាំងដែរជាមួយនឹងការរត់របស់បងបាទបងចង់ដឹងថាចាប់ផ្ដើមតាំងពីថ្ងៃបងរត់រហូតមកដល់ពេលនេះបងអាចប្រាប់ពីចំនួនថាការដែលយើងរកបានពីការប្រមូលពីសប្បុរសជនយើងបាននេះបើសិនជាយើងរាប់តាំងពីថ្ងៃទី6ខែ10មកចាប់ពីថ្ងៃដែលយើងចាប់ផ្ដើមរត់រហូតដល់ថ្ងៃទី15ខែមករានេះគឺតួលេខដែលយើងបានទទួលហ្មងពីសប្បុរសជនទាំងអស់គឺ 480,000 ជាងបាទអញ្ចឹងហើយគឺប្រហែលថ្ងៃនេះសៅរ៍អាទិត្យនេះយើងអត់បានរាប់ហើយនឹងបូកថ្ងៃនេះក៏អត់រាប់ដែរបាទបាទសម្រាប់បងចង់ចង់សួរបងទៅសំដួរពេលដែលបងចាប់ផ្ដើមរត់វិញចង់ដឹងថាអារម្មណ៍របស់បងមិនដែរតែពេលយើងចាប់ផ្ដើមរត់ហើយអាចនិយាយថាយើងជាមនុស្សម្នាក់ដែលយើងនៅក្នុងការងារសិល្បៈហើយយើងស្នុកស្រួលដែរដល់ពេលយើងចាប់ផ្ដើមរត់ហើយយើងជួបផលវិបាកអីគេខ្លះហើយក៏និយាយថាការរស់នៅរបស់បងចង់ឲ្យបងជួយនិយាយថាវាភាពខុសគ្នាយ៉ាងម៉េចដែរបើមុនការរត់នេះគឺនឹងឲ្យដូចតែបងនិយាយអញ្ចឹងយើងធ្លាប់តែនៅក្នុងក្រុងហើយឬក៏បើទោះបីជាខ្ញុំទៅខេតក៏យើងដេកផ្ទះខ្លួនឯងអញ្ចឹងណាបាទគ្របនៅសំណុកស្រុកស្រួលហើយយើងរត់ចេញទៅកង្កែវនេះវាយើងជួបជាមួយនឹងបញ្ហាច្រើនប៉ុន្តែក៏ល្អមួយយ៉ាងដែរពួកខ្ញុំគឺជាអ្នកដែលចូលចិត្តដើរលេងបែប adventure ស្រាប់អញ្ចឹងណាអញ្ចឹងការដែលយើងទៅកន្លែងផ្លែកន្លែងដេកកន្លែងផ្លែវាអត់សូវជាចោតទេតែដែលបញ្ហាចោតខ្លាំងគឺយើងរត់នេះគឺមានថាតែយើងរត់ច្រើនគីឡូគឺយើងឈឺសាច់ដុំពេលខ្លះឆ្លងកាត់ភ្លៀងចង្កាត់ភ្ជុះអីចឹងទៅអញ្ចឹងយើងអាចផ្ដាសាយយើងអាចផ្ដាសាយយើងអាចអត់សូវស្រួលខ្លួនជាក្បាលអញ្ចឹងណាហើយយើងត្រូវតែដេកកន្លែងផ្លែទៀតហើយកន្លែងផ្លែហ្នឹងយើងអត់មានកំណត់ទេមានថាកន្លែងដែលយើងដេកចឹងតែគ្រប់កន្លែងទាំងអស់មុនកម្មវិធីយើងអត់ដឹងថាយើងទៅដេកនៅណាទេព្រោះថាយើងអត់ដឹងថាមួយថ្ងៃហ្នឹងបើយើងថាយើងចង់រត់50គីឡូយើងអត់ដឹងថាថ្ងៃហ្នឹងយើងប៉ះទីរត់បាន50គីឡូមែនអត់ទេបានដល់ចំណុចមួយនឹងអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងយើងរត់មកព្រឹកអញ្ចឹងបាន20 30គីឡូដល់ណាគឺយើងសម្រាកដំណឹងល្ងាចយើងរត់ថែម20 30គីឡូដល់ណាយើងសម្រាកប្រហែលហ្នឹងហ្នឹងហើយពេលអញ្ចឹងអ្វីដែលគេហៅថាអាចនឹងជា challenge ពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការស្នាក់នៅគឺពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងទាំងផ្លៃកន្លែងទាំងយើងអត់ច្បាស់ដែលយើងនឹងនៅស្នាក់ណៃណាហើយមួយទៀតគឺដោយសារតែក្នុងក្រុមយើងក៏យើងមានជាមនុស្សស្រីដែរដែលគាត់ទៅជាមួយយើងអញ្ចឹងបាទអញ្ចឹងគឺយើងត្រូវបដោតសំខាន់លើសុខភាពគាត់ហើយនឹងរឿងបន្ទប់ទឹកបាទអញ្ចឹងដូចយើងស្រាប់ហើយយើងទៅតាមដងផ្លូវស្រុកខ្មែរយើងគឺយើងពិបាកនឹងរកកន្លែងដែលថាមានផ្ទះប្រជាជនដែលគាត់មានបន្ទប់ទឹកស្អាតហើយកន្លែងស្នាក់នៅដែលមានសុខភាពអញ្ចឹងទៅទាំងអស់នេះដែលយើងជួបដំបូងណាបាទហើយបើថាឧបសគ្គមួយទៀតដែលថា challenge ខ្លាំងបំផុតហ្មងគឺចរាចរណ៍មានអ្នកជីវវិជ្ជាផងមានអ្នកដែលគាត់វ៉ាច្រែកយើងវ៉ាស្ដាំយើងផងវ៉ាឆ្វេងហើយគៀយើងផងហើយផ្លូវស្រុកខ្មែរយើងទូច
tới bây giờ dương rốt phóng dương miền mà tô om phóng làn phóng chân tới cứ như bị chôn một cuốn nãy chớ nhưng trong ngày chân hay bây giờ chập làm từ bốn có quạt ban qua cầm thì dương này thì chân quạt khoản khơi làn dương khơi ô dương chỉ ca này khác quạt sập lề quạt ấy chân nó quạt khăn quạt mù mao dương người xa đấy lỡ quạt thở phải nhập tới cho dương mà rốt dây lừa cả nào lần mà dương cách tới dương khó cái bắt mà xin chỉ lâu dương mình nhận trang lâu dương rốt lên trang lâu vậy mà đấy rốt tới cái mọi bạc bò rồi còn mọi đồng khan đó là anh đem bạc bò tạo đồng lâu được quạt thử rồi cho đặt cho chúng ta tại dương việt miền thì chắc dương thường mà dương miền tại rốt dương miền là chạy cái này miền tạo lâu dương miền là phân năng chắc dương thử chạy cái phở chạy cái đường tinh đường ba mà to còn đây đường lan còn đây đường nẹt rốt nẹt chi con còn đây đường tạo chắc dương thử dụng dụng thì mình mà không chừng nào mà open ra đại bông ban thì gọi mình ta ở bài cái thang ông bà xã mỗi nát có đôi chi dân chụp hỏi bạn mỗi nát đấy dân chụp hay dân bên chặt hai dân chẳng bỏ khỏi mình bơ tăng từ chắp năm ra một chi món xem bạn nhôm to món nhôm bạch đai mì rồng thà nhôm sợi cối đai nhôm chắp năm một chi này hai cầu tôi bơ chi cùng lồng pe vừa cao một chi này món nhôm bạch đai cất sọt thà nhôm đừng bỏ bằng cầm chi này vừa xa ấy dương riệp trong cam vị thi ni máu vi châu là pi bảy năm rồi chấn ap và lý đại dương riệp trong hay năng meta ca tăng chất đại dương ban riệp trong làm với thời cam thi nắng cứ vi đại ap du mình tên hay chấn bản thân đại dương còn đã rốt cao sâm buồn thằng ngày nắng ta tam ở với đại dương ban riệp trong mà rập năm này ở ban sầm rác hay dương hiệu áp nhưng cả thà vi cua ở style sầm rập nhóm đó chấn nhưng mà đại cả thà hiệu ap vi meta pi à rồi nhưng mà cấp về nắng tim mũi dương cua ta sầm rác sần ọt meta dương gặp ngồi rốt nhưng dương hot kháng bệ dương cua ta sầm rác sần ọt tim pi dương cua ta phần dừa pe này cà rốt nắng ọt meta cầm ao thà dương strict nó lớn cái gì vậy meta mà căng nó rốt 4 ngày ở đó tiền khai chẳng cứ dương chất chẳng cứ chọn rốt ở 4 ngày đó tiền khai mà thế nhưng cô ta rốt 5 ngày ọt chẳng hạn là mình sao thì bị chứng ngại bà xanh chỉ ở đó nhóm cứ cất tập bằng ngày ta bà thà ôi ghiu áp ôi chốc rồi có ôi ạ cầm thi mà cũng cứ ọt cứ để sao thì dương cất thà nhóm xanh tại hiện là vậy thà nhóm thơ cầm thi nhóm chìm mà nên mà đã về đại dương thư ấy cứ dương thư ấy ọt ọt lẹ ọt chẳng là thà dương hiện và thôi ta dự vật dương cả thơ cầm thi nâng ai nâng dịu chân ọt phải cầm lãng cài chất bà ok bọn chất tẹt tông cho mỗi bánh hà sông phía bọn bông vậy việc tha dương miên đai ngay nà khá dương khom răng rốt đó thả dương là mua sách đông nó dương ai ai tâm một bàn này vì miên ngay mới nốt đà nhôm rốt là hốt đó là học sắp bằng bầy cà lô hay học sắp bầy cà lô nâng cư bình mẹn chịp lờ liệt thì hay lờ nâng cư vì miên khổp sân thàn lờ đời xa tại dương rốt nâng cư bị có công tạo sao thì có con tàu sáu việc bột tàu áo viên mà rồi pram gà lộ hay đấy chỉ mà rồi pram đấy mà rồi phẩm bảy gà lộ ấy nè chẳng ngày thì mua nó nhưng mà rốt bàn sai sắp gà lộ chẳng á để sao đẹp lâu gì không đáy hay cả đài hay phát bì sai sắp gà lộ tới cứ dường mình cần snack thì chẳng dường thử snack nó có phải ẩm chẳng ngày thì mua nó nhưng rốt thì có con tới ở chấm nốt gà lộ thì sai sắp đài miên và rì đài miên cái bình phương cái thống hay năng miên bột bẹ ẩm môi chân dân sầm lại thầm năng sân về ngày tí pí dân rốt thêm học sắp bẩm bẩy cái lỗ tiết chân pí dùm nói nắng ta đau ô sao hay nhầm cất tha đừng tha bóng thọt tới kháng nông ọt thì lâu nóng cứ thích nóng tí mùi tí pí dân rốt nóng viên nâng khai phần liền chân dân thở rốt thẳng phần liền tí bấy mình phần khá bật tống phần khá phần đầy hay về chất đau ô sao mình tên vì mình phần khá khôi vì phần phóng á chân cà rốt phần dân nóng vì thở rốt cho các thằng phần phóng thằng phần bật tống ha cái đau phóng đang thử cho học đã học tới dân chơi những chọn không học chẳng về chẳng bị thua nữa chẳng bị một bạn hay một trường những bị ba học ba tập phải vì của bạn rồi hết sáng mới hết thua nên ngày hết thua luôn là tập của bạn hay dân thử rút chậm ngay là hồi đó học sắp hôm bảy cái lô hay elevation thì mới thắng nông vì lăng chọc chẳng chẳng cứ tháp mình tên lô đó bây giờ nhung rút ở đó là ô sáu nó mong đọc dục hay bên nó cứ nhung miền là cả ra một mốc là cả ra dì rốm xí sớ, dì rốm nhóm có trang mặt sơ chứ bác đó và sao dương ở sơ sủ luôn có đất đơn ở thang ngày nắng cứ chỉ ngay để khủ thân ạ trên kia một sản phẩm nhóm để xa tại dương ọt miên bẹt tờ tàm dương thì miên tại công ca nghe dương để quạt khỏi là chè sủ luôn và thầm để xa tại dương cất thang bẹt cơ tơ mà dương ọt bán ấy play nâng của bạn thì hay play nâng cứ lan tô ri lan ấy có tờ ọt bán chẳng hết á chẳng dương vô tờ công ca nghe tờ chung miên thì phí cứ bờ cạn này thay nhom miền bắc nhà ấy cứ trong bây giờ chi lan trên vì năng mau với cả một bạn vì chưa ngay vì play vì của bạn chứ như thời điểm này về dù chẳng cứ khổ thế này mình tén hay nhom tới chỉ lưu công đang nghe đẹp thang ngay nắng cứ nhom mở tới thay nhom show hoạt năng ngay chứ nữa vì chẳng buộc có thật khỉ nhom tới chẳng tới thật tự dưng hay dương nhom bài tới sự mẹ mà về nó có dương sự mẹ mà ngày xem mẹ dương ở tận to tận một chứ
Bởi sao ta dương ai dù khuôn sân bằng hạt sái dương tâm trình là khẳng sái bằng dương rốt to thiệt chẳng hết á. Tại sao ta dương rốt đau xóm nó có dương mình tệ sầm nạ mình ấy chẳng thể chứng có dương bằng sạ. Hay hạt ấy cái tham chúng mấy cục phần rốt trởn mát đó sai ơ đó học sập tầm vầy cơ lô. Mấy cục mà rốt thẩm sai sập rồi cả xám sập sân hành con chỉ nhịp đi. Vì ạch cao ở phần là sao bị prey sốt hay cứ dương tại dương chốt cứ bị khổ thân nạ tiền nên ngày kênh đang lấy số thạ cho mình bọt tăng vào ấy thơm hộp thơ bàn phần tay cứ hướng sử dụng tập hiệp hay sử dụng tập hiệp nâng vì mình phì tiệt về căng lá vì mình hướng sạch prey hay nâng miệng mình được nâng ngày vì chứng mình dương khá là hay lên phạ cả lãnh khá cái đại hàm sử dụng tới đấy bởi giác cổ bờ đồng bọn nâng á chứng ở đây là rộng dương vinh hay dương việc tư trùng hay dương tới bởi dương hoa rộn lan tới bằng dương đằng sách tập prey mà đồng nâng á nâng bởi chứng dương kết thảo vì bà hai thì mình sạp cho đàn mẹ dương dân nghĩa chứng á nâng hay nhóm gọt lọc chi lan cho lòng cắt lời nâng hời mình thay dương tìa dương tìa chi xã nâng á có dương khơi mình sạp prey chảnh màu mẹ chứng bàn thay dương thở tệ dân hói có thở tạo đo tiết mình ở đây mà dương ai xâm đạo bạn chứng bàn thay vì challenge nè là con su chúng ta mấy cô mình rút tích tới những con ngay tới những chỉ chieng dương rút tao lại những thằng việt nam ấy ban dương sầm ra mà ngay ở rút sọ từ xa tại bên tao tem mà nước dương nhà rồng sầm đặc biệt hai dương miền mà hô miền ấy dương ai tập tinh tại ấy còn mà nhầm những và dương đê cái đá phấy và bạn tại đây hưởng nhầm một chút miền mà hô này chẳng ok bọn tẹt tôn từ ca sơn nơi có đội ca học chụp qua vô mình để xa nhung miền khơi comment phía trên nơi lơ bản này sập sôi mịt đi cả đội số bảy nhung của nhung chơi này phía trên ca sơn nơi bao bao người ca học chụp phía trên bản đan fan fan có đa lá rừng mà còn dương thử pay lưới tọt luôn này nắng chỉ tu tới cứ của nhung hiệp trăm từ bộ nắng dương hồ sponsor này bản đây để xa tại sponsor khác có ở tục chất dưỡng và đã có cái tham viên mình á như miền này cái tờ rốt trong mình chụp ngoài này hay sponsor khác có khơi nhà cầm thì dương tu cho mình ai miền ca được tu ca chạm vào đồng tìm hàng chôn tê rồi có sponsor khác thích có kết thang nhưng tại là màu này cứ sẽ tệ mê thay vì thằng phê lắm và chân nó về mình ai sạc xe vì chân dù ở mình ca ở mình lôi không cần là cả công ty vì chân nhóm của nhóm tờ ca phở lôi của này từ xa tại nhóm nhóm kết thang dương chậm lại về du không cả plan này hai chân nhóm trong phường này mê thay vì chị đôi từ nhóm mention tăng bị từ bốn chân nhóm trong phường khuốc mà dụ xa sắp năm nhóm bằng chẳng ở dương đôi thay dương lôi từng ở đại dương trái nó cứ chỉ lôi đại dương thơ bị thi khuộc chẳng á năng à dương vô mà chậm nãy lôi cầm thì năng chẳng những thời trái lôi khôn ai tái còn thay sầm nang mà dáng tổng thay về đại dương rốt tới miền cà còn tró hay bong bóng chim sẻ bong bóng hàng sò sòi có đằng thay dương chậm nãy lôi to luôn nông ca trái vi lôi lại nhâm tài sản này chẳng về tam bản đa khai phía trái cứ phụ quan trên lôi thay sạ nở dưỡng hay là hộp chụp ấy chấn quạt hào dương tây nhâm nơi phổi than lò lò tầm bậy để tham bẩm phong sau cuộc thi chẳng là mình chấn miên tích mình tên đại dương ban trai lôi con ấy đại dương trai lôi con ấy những phía sở đại dương tinh việc tha đất thường tắc thường ấy phát là tam phá lơ chấn nông nay ấy chấn về tích tuổi những thế và đại dương của cai chặt quạt đài chẳng đó hay còn miên sau rồi chân khá tiết rước cầu bon phố rước cầu mật hẹn nhầm chấn quạt đơn tha dương trai lôi cầu phù chấn quạt sạt lạnh chặt chặt dương tha công ca nghe dương trở nẹp một phần đơn chậm nãy peo liệp to luôn dương chậm nãy peo liệp to luôn rốt một phần đơn làm bay miền cả bỏ chạy chẳng tới quật miền nào cần chọc để quật bỏ chạy tại cam tí phép hay miền cần chọc để quật mẹ bà ôi bà của dương chứng đồng bây ở dưới nữa đời thả ô cả tháng lời nó chập tục thả quật bảo bai chập tục thả quật bao cả lãnh sạc cũng chẳng đập bê chứng dương ở cặp thôi trong ca ở trên này một ngày đài bà ok bọc trong xưa bông tại tôn mùi ca rút bông đài ở biệt ra trong trận nóng khai từ ngõ đại bóng rút cắt ta khai mới nát đại dương miền ở sân tu ca control khăn những kề hay miền ở bản đảo phần phần có chui hột bàn dạ ở cả lỗ chừng ai những kề và vậy tới nhung cách hai dương ở phía hai chuyên cái cầu việt bình cả và ra cầm thi dương gặp bất mình tên dương miền ca control sân là thang phục cả lại đại dương tấu á bà còn đại thang miền khai khác quạt đăng phò đồng miền dương cổ mật nè về chẳng tới quạt ai bàn mà chỗ của bàn mày nè bà hay khai khác tiết dương tới trong phê đọt mèn covid chẳng quạt ai miền mình nuôi chứa mà chỗ rùm mà dương và ra khai khác về đại dương tới cũng quạt miền ca control dương khoáng quạt trong chỗ rùm rột mà dương phần tay để xa covid chẳng dương xông quạt linh tha cùng áo ấy cùng áo chỗ rùm và hạt ấy tại cái này dương ở ai quạt chỗ rùm mà nâng ở rọt thả ba rồi cổ cả xu người dân quật nặng sna ở phụ nhóm bất cảm thì vậy để sao tại khai miền ca cho lòng khi đa để ca cho lòng hiểm covid đó nè về chấn ở bờ khai để tha bị cái tha trong cùng lòng p để là ó nè là ó hay để covid nó về mình toàn phá bỏ khả năng nó tại hay miền ca control nặng ca mà rút ra nó cứ tập bốn món cứ chập ram thì phải lấn mà tìm mình chơi
hay trên vì tiền mình cháy mà xin riết bạn nó cứ khăng mỏng vật hạt ấy cầm chi dương ấy cứ dương rèn kia ấy làm vậy để chui đầm thì bắt của mang cố nó khai xin riết chẳng hay cả con trâu robot nẹt xin riết nó cứ khăng để sao quất quơ thì bắt nàng quất quơ ha dương thưa làm vậy thì bắt nó khai xin riết chẳng hay khai xin riết nó thời tầm mình nó chui luôn chả này nó ôm thế nhưng ở chăng rồi đấy khăng bắt đầm bóng khăng sầm bay luôn khăng bay lên hàng thì mình chơi nó có mấy cái chỗ luôn là tràn mình tên là của nhóm có surprise này chẳng hạn á hay mỗi tiết cứ hàng sọc hàng kia xa để xa tại nhóm có chỉ nẹt rồi tại cái gì chẳng tới về dương tới đó sọc nào chẳng tới của mình cái chỗ luôn còn tổ tràn còn là tha ai có so lấy về những cái covid chẳng hạn dương sông tiêu nếu ấy mình cả tại xa cũng liên hay có dương sông cát và thoi lại chỗ luôn để xa tại dương khai vì chlong á na dương chẳng chẳng bởi vì mình lại này cái chữ mới máu cứ chlong đó cứ chia sẻ cùng mày và về chẳng dương bảo làm bằng này giờ đúng tới bữa sáng nhưng tam tam thì ô bong tết nhưng khi việc chẩn được bong nghiệp hộp chứ việc tha pi khát muối tới khát muối đi tha việc tha dương ắt ngắt á tại ta dương hộp từ chập đam sang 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 dương chập đam cho khát mới á chập đam bên bong ôn nó cất hộp cái đó thế này tôi bây mình hộp cái đó còn mình lại khác có trăm thọt rồi muối có trăm chun thầm ca ti tôi như thế à rong rong phơi tan nâng chấn nào mà chứ pi khát bảy mình nào hộp ắt cả lắng rồi còn ta khi tục một quạt trăm có về spa cung bụi dương thế à rong cả lắng đang mau vì nào nó mới rất to thế này tại mình à rong nâng như một nâng ngày thì tôi tới dương rốt thò mà na dương thôi ấy cái đó dương trong ban cả control trong ban cả cho room chẳng hạn giờ đại dương rốt ní tập bốn nó bây giờ ở sân mình đã cho room rốt một nhóm có dương ban cầm lăng chất vì nhẹ đại quát ở social media đại quát ai cầm lăng chất quát message mau quát share post dương quát mơ video dương quát là dây lo vì dương quát từ xa quát lại quát ấy chẳng dương vô cầm lăng chất mau vì social media làm bay hồn dương nó hồn chrome dương ai mình cầm lăng chất nông ca thưa càng nghe nó từ một tiệt nên ngày hay bây đau là đó khát khỏi khỏi máu đại miên nẹt máu rốt mà dương còn dương ban cầm lăng chất thì nẹt là chồ rùm cứ đầm bay rôn cam vị thi dương từ một tiền chẳng lẽ còn ra thao mà nó dương máu rốt miên mà nước máu rốt mà dương chỉ chạy lên mà dương su nom rồi có thò rùm ấy chẳng dương nên càng control chẳng cứ dương sợ bài chật vì chẳng ấy vừa ấy dương rất là trong và to đầm nã cam vị thi từ một tiền chẳng đầm bay tu ban ca xoa cung ca control nó từ một tiền ok bong xin chào bong tôi và bé tha tăng từ bong chập đám ca rốt bao dương chung quanh luôn sổ không ai nắng bong miền ban đại từ tu ban ca comment chia bé tha bả thực chất dương bé tha xưa rốt ấy đập bay ấy răng mày ba miền đại ban từ tu bị tăng năng này từ tu chở đăng xẻ với sổ không ai dương lượng nè đại quạt thuê em bán quạt có trăm đặt tròn rồi ba quạt trăm tại cho nên đi kê rồi quạt trăm tại bé tha rikon nữa hay hay là cô hôm đó để dân thư cam vị thi đấy có đầm bay ai lên tất chất của quạt năng ai ai có mọi tình này ai có mơ khơi bị pha bị giỏi này khuôn ai ấy để dân chi mà nữa mà nè dân chi phải chi chôn không ai muốn tại dân cua thư ai là ở đó để chuyện dân chẳng á và tôi bây chỉ sang là thiệp dân miền covid cứ có mệt cả đời ta dân ai cho luôn thư ai bàn thì chiên dân quy tại bộ để hai kê đó có ricon nè đợt tới ta dương con ấy nên dương ai chui ấy bàn dương ai chơi bàn chẳng hết cái bất nhung của trong ai buộc quát châu mà mơ dương này chẳng hết đầm bay ơi khơi vì sầm đàn chất tắc chất hai cái trong ai buộc quát đang mơ hai vô đầm đạp tam khác thế nên còn ơi chui ấy để ăn bây giờ về bàn thấy mình là khác tới của kê ricon ha dương phê chẳng hết dương rốt nắng mình chỉ cả rốt mình tên thì dương có họ dương ấy chẳng hết bà dương khi của mình đang đài một hai đôi nhà khác tới của bề tha công thành này kia để dương đã nắng chứ mình mang chỉ công thành này kia PT để sao tại vì miễn phí limit thiết nên bị khỏi hay mà xui nhóm nhóm có thay nhóm có mình đăng được cái này là sao đấy chứ mà PT còn áo công mà nhóm chắc dương để sao dương khai miễn phí hàng chắc mình dương phở công PT để mà PT có trên thì khát máu ai cục công nắng làm bây dương sắp sái làm bây giờ sau đó chôn dương bỏ chạy từ công nắng hay tàng công nắng lôi châu mà nhóm gọi đăng quá nắng PT nè phép nhóm nắng chắc lôi nắng PT còn nhiều ta hái còn ban phở hơi hay hạt ấy ban thì dương thơ về thì nắng để sao tới dương chọn ai nè bỏ chạy nắng bỏ chạy từ đó PT liêm hái PT nắng ai vô tập rạ nắng tập rạ liêm bà ra dương rốt là hốt đó bay buồn khai nó nè hay pet có cái phong tập bạ lơ lơ nè chẳng làm bay tha nè sau đó chúng còn bỏ chạy tới hái pet còn vô phở lôi nước tập phở nước chui chỉ vật mà nước liền mỏng nhưng trong này lươn lươn chẳng á chẳng có mỗi tháng thở về mau dương ha dương thở vào mũi lôi ban vào man hay ban tâm vào cô hay ban pet đi thôi vì một mài hay mà lôi dương ở trong pack nó nè dương mình trong ban lôi sau đó chúng thế dương trong này còn bỏ chạy là bay chui tập pet chẳng dương đạn account pet tiền nó có mình tha chụp nhẹ được con nó mà prau tiền hay đã được con khác tiết của quạt tha dương đừng bỏ chạy dây tê trời chứ quạt của bạn cho ngọc covid đai cái này cái chui phong hay chứ quạt của bạn được cái này chứ hay có ai quạt bỏ chạy cái nhưng mà mình ai quạt bỏ chạy cho anh tê đôi dương vậy mình từ lên được
game challenge mà nè mà đô la chẳng hạn đầm bờ chui của mạng Campuchia mê tha nhóm cất tha và dương nè miên ca nghe thư thẩm thử mà đô la vì mình phát phô chỉ phiếp dương tì phần tay bờ dương mô thuận tới bằng ớt ban cà phê mà cao về dạ hay bờ dương mô rồi cất tha nhóm bộ bã nhóm mình chô rùm thì chắc mình xong bây giờ mà đô la dương ớt miên không vì trong cái dương ớt miên vì mình ớt miên lối cái hạt là ớt miên chất này nên cái hạt là ớt miên chất với nhảy nên mà mình thả ớt miên lối thì mà đô la vì bà nè đại miên ca nghe thơ vì mình ai ớt miên mà đô la mình thả dương vì ớt miên chất hay bà dương nghĩ thắng cũng không ai dương ăn anh thích biểu nếu chô rùm thơ sau đó thoa bỏ chạ lùi hay chất thơ mấy bà dương sàn là tiệp dương của bà mình hay chẳng bao nhiêu trong ngày tháng này đã qua đi côn nhưng trong tảnh chơi qua tầm tì pẹt hay qua tầm mờ chẳng hạn á hay có dương trong su qua đây thà đôi sự thà là phiền vào ngay này để dương covid trong này chỗ bà côn không muốn quạt không mình không trừ quạt tờ nè ở đây thà quạt miên lối chắc quạt tờ nè quạt tờ pẹt nè quạt thơ mạch thấy dương cũng thấy thà pẹt khá cứ chỉ pẹt cái đôi ta thà bao thì chẳng phải cái bà kia bật máu nè na đây kia để chăm mạch thở thở pẹt nữa bộ cơ lực đọc tới rồi bộ cơ lực mai dừng tàn chẳng may tháp bây giờ bỏ chạy tới lôi nướng cứ kê vô từ ao vẹt khái chi may tháp chỉ bộ cơ lực chỉ pet nướng cứ chỉ chung chung mai dừng theo chia ba này nè cứ cố mai dữ để quạt ớt lực tập tiếp để quạt thử tới phở sẽ vả free mai một tí pet nè hay chân cá dương nè miên lôi nướng á bỏ cồn chứ có dương thử tới pet nướng đây từ xa là dương ớt sơn miên pet chả ăn tê chân ban nhung cho người ta dương thử tới ao và sau khi hay bỏ dương vậy ta dương miên lối dương từ pet lòi chẳng cho bỏ pet lò khắc bật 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 tới cho bỏ covid chẳng người ta có miên nhẹ bỏ chạy miên lại chầm nồi chẳng hay quật thở mệt chẳng bao nhiêu chẳng người ta dương người ta ao và sao tạo nè hay chơi chiêng là dương ricon hay dương cất thắng vi to để nhẹ đi chui cho nhẹ công việc dương nhưng cất thắng dương cô để chắp răng thì dương cô này chui sân dương chiêng mà nữa để chui kia sân hay chăm dương từ ricon nhẹ là na sạ sóng chui rồi còn nhẹ na mình chui chẳng á cho để dương cô này chui sân bạn dân đăng tháo và đăng mình mệnh hay nhóm trong trong ốc này chạp ra một ca miên chất bỏ lại chạm mà nè mà đồ là thì đại dân lên game mà đồ là challenge lần bông ai phải bán hết thật công để tha tôi bây ở mission bỏ bóng bàn để chạp phải bần ta bởi xin được bông phổ nơi thật quát trăng bỏ lại chạm nó còn là bỏ lại chạm cho tôi cái nè lấy pet bàn để đá được một công bệnh nhạc bạn đời xa tại cam vị thi dưỡng cứ vi thở tại mình nhà là vi thở tại mình tìm mình chạp đó nè bà dưỡng có dương thở mà phở chỉ vật dương phụ này này chẳng hạn tại mình tìm pet pro tập bắt cao vòng tìm pet cứ không ngay mình chạp thì tại ca ná nơi tại mình không chứ tại ca ná để dương nơi tại thử tập hợp sửa ván làm tippet nó cứ một tippet nơi tại thử tại đồng nai ca tới mốc đồng bấy chui chỉ vật mình mà đấy chẳng hao dương nơi tại a chui một tippet cứ là ca bỏ được chạy tại căn công tại này kia bằng tippet nó tới tam công để nhôm ban sập sai nó có bán rồi có công xem xem tiếp đem tippet sập sai dương còn là chui tới facebook quạt cả bán đấy cái đạn cứ uncle hospital for children rồi có website quạt cả bán tới cứ kia đồng bằng hai công tại này kia để dương ai và to ca bỏ được chạy tôi bây chỉ cam thi nhôm chọc cả đời còn tha về dương bỏ chạy tới dương đăng tham chủng của mình mới đấy, còn đặc biệt chỗ tới công phần pet thôi. Tại và bò chạy không cầm đồng p là dùng prap ní, ta tam công từ này kia để dùng phá hán, nên là pet nó dương đường rob bên chỗ cái này. Meta tôi bây giờ bò chạy mà là đẹp xây bò chạy pin là ta dương bộ bên chỗ chỗ room tao học này, tại vì khơi tu lịch tràn. Nên ngày trước mình dương đăng thảo gặp bất mà là pin là phần dương này tao học này. Bị ban một phần này. Bà bị ban lỗ đó đôi nhôm gì muốn nâng sai từ bảy mươi một phần chiều này. Bà chẳng hay bởi sinh chỉ dương và tao thì cam bị thi tới nơi để bò chạy nơi để chui tao làm tiếp pet chứ còn thay dương mình đăng thảo tu lịch của mà chẳng có này. Bà lo mình đàn bông. Lúc khi ra cảm thấy bóng màn được chọc vậy. Việc tha bớt xin gì đứa mua có trồng chín năm nâng đứa chín năm có khỏi tiết bông miên plan để thuê dân chân tiết đứa mua còn mạnh đạt. Dương miên cam vị thì thuê mua tiết để dương trồng thuê để và to mà bị ran việt sai đấy. Nhóm đại chúng mua tha to cho room càng nghĩ sản cống chỉ mới sai. Để được gọi chỉ vì sao mình lấy thà let's do it with size clay clay cam vị thì nó cứ dương trong chấm rồi thực chất ở dù trong điểm nón khỏi nó để quạt bàn squat cam vị thì dương để bàn khơi thà dương rốt chấm bình sọc máy này làm bài chui từ căn tỷ pet của mạng cô đấy mua là hết ấy kì cứ dương trong và hai thà dương chỉ chân chít máy mình nhé dương chỉ dù trong mình nhé đại dương của phong tại mình cũng lắng dương cua ta chụp này pe với lấy dương khác top snow song côn rước gọi chui phải tê chít dương chui càng nghề sản phẩm và đây là khá có tháng nhôm đang chui ấy nhôm bên chất này nhôm trong chui và đây nhôm mà đang chui ấy nhôm đang thơm mạch mày nhôm bên pe và lý ấy ta nhôm đang thơm mạch ok chân dương cho có apply màu cam một thì dương đã chui máu đã bịa máu đầm bây giờ dương bắt đầu giờ bò là quạt bên hà khả năng sản là phiệp quạt quạt à chui ta cua và lên thì bạn này cua và lên thì bạn na cua từ chui dùng cùng bạn na ta còn ta quạt thể từ xe sai ở quạt máu sân ta quạt chỉ nè na quạt ban inspiration màu vì cam một thì dương chẳng hay quạt trong phơi ấy chẳng hạn thì pí pe là dương lọc hai thà ô quạt cua từ chui ca nghe sản công chơi chơi còn rồi chắc á chắc những chập cục từ
hay có thắng phụ nhóm ở miền lồi chẳng cái riêng thở thở na thở miền thở chi lan thở ni thở nu được quạt thở ca lôi thở ni thở nu chẳng á chẳng hàng cam thì dương nó còn là chi viêm rốt cái hà rô sponsor để sao tại ở lại nó cứ cầm hôn thùng thùng cái squad dương này mình chẳng dương nó hỗ sponsor đầm bấy mau fan phụ quạt đầm bấy thở ca nghệ sinh cùng này bạn nên cứ chỉ project thay đại dương nó phơi không nằm nằm ok bọn cái nhà lỡ bọn từ ban ca control clang hay có đôi chi việt tha lỡ miền bắc cầm hôn thùng thùng chỉ chờ anh có squad chẳng nghe việt tha bớt xin bong thời gian thì cũng có phụ cấp sửa được support bong này và lo miền đen mà bây giờ những miền là các em trong châu rồi bong này tại sao trong thời gian gì này ok bong tại ở đây hiện nay có phụ nhóm bán bắt đầu cùng làng tinh chất có ban châu rồi mỗi kia đây ok bong kênh thang ngày nay ở bất chi miền ở một nạp hiệp đá và bán bong châu rồi không cảm thấy hay có bong bán share chạy lấy chỉ chơi không ca mission bóng bóng hay có chạy làm lấy bóng bị sao chỉ chơi tất cả nẹt bài còn tình yêu coi comment ăn bị giàu gì những đấy và hay số một con bong mình tên là trên này về việc lúc ngày đấy hay chỉ trong cái trong bóng miền tự tham nhà tất cả tôi sẽ chuyên có đôi chia để còn tôi vào bóng bàn đấy và chỉ trong cái bạn nhóm có số một con và đó sau đó chân tầng ó để bạn châu rùm bỏ ra chạy không cảm thấy thì rốt đầm bấy sau đó store chuẩn bị sái và hay nhóm đừng không càng nghĩ bất chìa rùm phơm ta đó chất sắp ra xoa rồi bỏ này tổng ọc nìa hay có chọn lớp tất chất ở này tổng ọc nìa mình to ca chô rùm càng nghĩ xung cung có đôi chìa ca bỏ đất chạc ta căn bằng tìpết của mạng cô rồi có bỏ đất chạc ta căn bằng tìpết xem xê những ọc ca xem xê để quân của phong ta xoát xoay phơ ca nghĩ xung cung đó bởi tế chìa trường hay nhóm có xung ọc cún ta đó bong bóng sau sau cho có là ta mình là khai tầng ốc trong mình để cảm ơn chiến để bàn từ tu sạc cung chui sầm rùa càng nghe bẹp bong chúng mình đừng trả cho hay là nhà thô em xin xem và dân chia mình bàn của quạt nấy cứ dương ở ai thôi cảm ơn chiến để bàn tê bàn hay chỉ xe cứ cùng lồng pe covid phong cứ dương thở tại bây giờ phải dạy tao khăn nè hay có sống ốc cún ta đào tàng ở nhà thô tàng mình tray tàng bong bong sao mà ta kết là tạm đồng phơi để chui sầm rùa càng nghe ở dương bàn ốc cún mình tên hay sang không tha bốn phao để dùng phơi rung khné để bàn bảo mồ lôi mà tận ở nấy hay bàn đào tận đào tìp bẹt của mạng cố chui chỉ vật của ma là nấy cứ bàn chiên mà mơn cả này ấy tập lại để dùng mà bảo mồ đi chẳng cứ chỉ bốn phao bảo dùng tận ở khné mình men tại chỉ là bảo nhóm còn men còn tại chỉ là bảo cùng càng nghe nhóm tây bạc cứ chỉ là bảo dương tận ở khné để bàn chui rung bỏ trả hay nhóm sang không tha dương đừng ai khơi những cam vịt thì sau bảo thoa để bàn miền ca chui rung chỉ tra đôi cam vịt thì bảo nhóm to tới ngày hàng một tiệt nó để mới chui và tại dương tận ở khné mà ở hay nhung cái số mà con đọc bom lòng tiền đá sẹp vào mà hạ thực chất sẹp vào cà chuối cột mà bờ dương bờ thay dương đau tới mình tham ta nơi không khai sim hiệp ấy miền này khác con anh mà bình đa khai nơi chung bên khai sim hiệp nơi cửa ban đài bà sẹp vào thay với cam môi trường luôn thông để ở ban pro chung đôi mình đi về chân tới có ban giờ chặt chay để tạm đường từ mình tha ở cô con lượt tháng năm rồi có đôi chia thay ở bộ lực về để dương nghề bà bất chia mà hạ thực chất mình thế hay chỉ thôi một cái số mà con đó tôi chỉ chuẩn bóng đá đại tài tạm năng đầu cá chạy tốt là cái tập bóng mai lượt bóng đài cái nạp penny nhưng được bóng sái số mà con số của đĩa chụp nên được cái đầu cờ tiền con chơi